bolongo Mangkwthwi manlaimani koktoma kisakeno kasai phaio apte haino koktoma kasai phaiphrokha bolongkothogo tiprasa cherai bisichinei umonni rongsringnai Mangkwthwi Mankha khoroksani lai thangjak ojun talni dok salmario nokni kemajak tongmani Amit Tripura mongui bisichinei umonni cherai khoroksa bufani mung gonendu Tripura kamiyangka sabrum thana bai khobjak Bishnupur ADC village Assam Chandra Parabo tini jun talni chuku salmari tangsalo fung damchuku tamani jorawo nokni silai kisa hakjal bolongkothogo lolai khe khasijak Mangkwthwi Mankha Amit Tripurani tei o Mangkwthwi no nuklaikha kamiyamchini lukuro logi no Mangkwthwi no nugmayagulo koktoma roholaikha monobongkul farini police no tei koktoma manmayagulo no patima thayo sokpaikha monobongkul farini police koktomao saimankha thei thangjak Amit Tripura sabrumni Vaishnavpur Roto Moni Rungnogo Rungsrungui tongmani tei bo ojun talni dok salmanismi nokni kemajak tongmani dok salmanismi nokni kemamani yagulo tini tangsalo fung damchuku tammani jorabo bini khasijak Mangkwthwi manlaikha bolongkothogo kebo baida butharjakha eba bo sakda theiga aborogno tei cheri nai tongo police